ndafise ngwivu sibyo je nakubwiye kuzana imihimbiri y'abagenzi bawe ngaha mu rugo rw'iwanje muza kuvuga ubujambo mwireshangisha sinakubujije je ko hari imihimbiri uzana aremvira mu rugo sohoka mpira bori kucaye aho sinzo so kubona uhakandagiza ikirengesho wawe ngaha sohoka rega wawe uzihuje wowe siko jambo gusa ubaza uzosubira usura mwawe mwakoze Cosa sta mangiando un po'? Oh, non da qua. Su, cosa devo fare? Oh, ya, hasi. Nano kumenya ko ubugi uraza nano kumbarira nano ikintu nakimye. Shu. Kore wa mezi. Ah, Kazi bisa rero tazi. none ndimo kadishe. Shu. Uzamara kugana kumaje se. Sheri. None ko mbane ngaho. Ndakubona. Mbane ngaho muri ari. Sinubikora shi. Ndumfasha kuba mu. Kibazo kugesha bari mbane ngaho mata ndiko nako. None ndashaka ngurukata bafasha kare. Yeah. Ugatse kiriko turafasha shi. Amasho ngira byasha guterera. Ishashe ngomba. Ah. Isashire we n'umunsi. Shaka kunza bari. Urati musenari. Apana. Nzo kugura ku mutse. Shu. Nimije weekend. Haje. That's it. Yaje. Yes. Yose. Ubu rero karashinga ni unzana ubukotora ngaha mu rugo rwanje. Naragwaye uruhusha rwo kuzana ubukotora ngaha mu rugo rwanje. Nenga wagakotori waje gukora iki ngaha. Urafisi uba canke ntugira huba wewe. Hanze nkwereke. Korana kwanza ariko korana. Rero nkaho urafise abavyeyi waretse n'abavyeyi babiri. Bawe kingo z'abandi uzuraza kugira nk'ivyo wawe mufatana mu matara nko kumenya mu rugo wawe. Ega si mu rugo wawe. None nkawe uriwa. Nko kuzana akantu nk'aka aye kagashano cyane mu rugo rw'iwanje. Mangwa saba boye n'abayaye bakuru. Ntibitangaje. Niyo yagize ubwo buguru mvira ngaho mu rugo. Nejo ubundi sinzo so kubona ukandagiza ubwo buhonyezo bwawe ngaha aye. Si nka wewe. Wewe ndandagaze turabiheze. Sanga hano chisho. Fata ayo masani nakuyoza. Sinama ndakubwira misi yose ko ntakeneye abantu baza nkaje. Gasuzuguro gusa.
Ingo buke. Baka dushikira ni. Ndarusha. Ingo buke kuko nyene. Fata bazi. Ingo nyene shi. Ingo. No lo faccio. Sheri mashi. Ingo shi. Ingo kebu. Ndarushi. Ego basi nanateka tu. Ndarushi. Sawa. Norhuki. Oya kendi kanyundo. Nani ndushananje. Sheri. Oi. Nakoze. Sashe, wumva gute? Sa nukondusha. Usukura urumva ko biko birada. Bakitse. Sheri. Iyi? Neza wakoze. Ekoshe. Acha kubikora. Abitwa bagomba. Sashe wanjye. Abana ko biko birada. Sa Ushobora nukondusha. gutambuka kandi ushikana naho gusa. Birahera. Amashusho. Rero rero twicaye ko aha. Nitira. Oh ya. Hapana ndakuja. Kalamu. Na? Ya, unameze neza undatambuka nyine gusa nuko impazi bagiye. Jave. Uratambuka? Oya. Yaje. Tambuka twawe. Nyereka wewe nyene tambuka te. Wewe unaona nini? Ingorera pere. Ingo. Abashi. Oui. Ndabona ubu wakitureze neza. Tukarevye ngo zikurire kushini n'ibindi bikurire. Ureko uzagenda uko nyene. Reka gusoda none. None cyangwa barashi. Niyo kugura ayikuraho. Byose shirika ndagufurire guma wicaye ngaho we. Ubupiru aho twopirika shit Wapi kika myarage. Merci. sanga kuchobera rero shiri wanje yakitwaje Merci. sinawe shiri wanje shit Na? ubu ni sawa no kuboko ni sawa Ubu numva ni kandi merci beaucoup. merci Iyo amuye.
ibyo mwankoreye unyibagire mwibagire urabyumva ni nimero y'uwanje ufute na jewe iwanje uyifuta usiku ibiharage byatsigaye mu gikoni ubu cenga waje kugisindira ngaha ibiki byazigiye ibiharage mu gikoni ibiharage mu gikoni byazigiye wona kuzoga guteka nawe Bosco? Ifite medine kora ribiki. Nahora ndavyumva yuko usigara ukora kubita abantu. Ari kino musi ndafiye wone. Niko bisigaye bireze. Harule kabiri gatatu hanze. Nta mivyendera nkeneye nyarutsa. Nakunyumva? Hakuruka. Ndiraho. Abona. Nana kimwe amuzi yagitora. Abona. Ndabanda byumva yuko usigara ukamunda burabara kumbe nivyo. Abona. Sawa mwana sawa. Tekana. Sawa sitagira. Shitsonye. Nakaba mvendora ndiye. Si wa muhungu bose. Ugi byo muhara mumbwira ndasanze ari byo. Abaye. Yashitse sanga reka kubita Moses. Sawa nta bindi kuko je ndavyiboneye. Ndambwiye mvire mu rugo kuko nta kuntu yo kubita aba bagwanira gupfukanye. Cyo nivyo kubona. Natiragira ryamwe navyo nje. Sawa nta kibazo. Nuko sarine. After the house. So Moses, person so tekana turi. Sawa na jenge koroka. Sawa sawa. Nagenda nabibona bavako mwitiko nakoreye nka mose y'ibido yose uramure nitiko kakagenda nyene namutambira yinji yinji mutana ababibonye lakini ukuboko mutama babibonye
batiriye mu nzu umuti wacu urakoze kweli mutamana anajishi yavuze ati bana tumvira mu nzu gende kana narakina yambwiye atore ngaho babajwe no kwanje kuri ngano birabe nyene zigozona kandi nataka muvugira karibu cyane muvugira none nagagogo uziko kigira intwara kanviriza reka soko vuga ati nkwirusha mu birindeka ariko atako twabigenza genda ubu babanza aya masaha ujeni mfalme Oh, mutaha, karibu karibu. Amahoro cyane kamanda amahoro cyane. Ego, karibu. Ego na Ego, sawa sana kibazo. Biri mucyo mutangwana. kuri misa. Asa tubisi. Asha ni nkore kabisa. Kandi kiza kweli. Asha. Waheruka kera. Kera bose kweli. Asha nuko kweli. Urabona muri rusange aka kazi kacu karatwima umwanya wo kuguma dutembera. Asha ni hatari kweli kuko era kuwa mbere gushika ku munsi wa gatandatu cyo usanga ari pirika pirika. Ego kabisa. Ego hama nkarangiye urabona ko turi mu mwaka w'ibikorwa mu mwaka wo kuguma twirukanga turangire tworo. Nivyo kweli. Rero nari nshinga mvuga ati reka nce kwa mutama twakuranye twababaranye dukorana n'akazi kamwe tuyage turangene akazi ko bandanye gatera imbere nukurugize neza kabisa. Rero hejuru y'ivyo ntarandiriye nashaka kubwire ko wa mugabo barutaza no hari yepfo hajya dusatira amatafari ndamubona urabona yari yampaye amahera y'ifuru zibiri kandi zirasha ifuru ndazimuha mugabo ubu tugiye mu kwezi kugira ndi ntarampa n'ikingorongoro
asha nikingorongoro mperuka base gusa yampaye amezi ndwi yose araheze araheze ujya tutava dukorera gusa bwabundi wangu ego naho mpamvu nayo muzateka ndahace tuyagenda kikubwire uzava bimbira ngo yarayampaye ndayaje nukuri ntayaraza nayasigaye oya nukuri je wazi mu bantu twakoranye kuva kera kabisa urabizi urazi ko twahereye dukorera abantu asha burya buzima bwari bworosha ariko Imana yaraciye imiryango burya ndakubwira mu bantu je ndemera je ndakwemera kandi mu bikorwa byose dukorana muri rusange nta numwe yigira tundi hasi cyose ni Imana ni Imana kabisa naho twebwe abantu turahinduka nuko kweri no kwizigirana kuko nakwizigirana ko byogenda kabisa niko kimeze sawa ikibazo yo kugishikanye nta kibazo niyo mpamvu ugenda gumya mpoze bazi dukora idiri nyinshi cyo pe ahubwo ikindi niyumbiye ko twe twavuganye umugambi uko uzompa muhungu wawe Bosco hamwe umuntu akamwigisha umugambi wo ujanye n'amakuru tugira dufatuza tugaturiza tukagurisha kandi nkaba narimenyereye cyane aho uburi nanye abari henari yego naho nkaba nashise mu rugo nkamusangaho nacenekeye mu byari bingenza ya Bosco araho ariko mugabo ya muhungu cyarangoye